Y la ciudad ha tomado el primer paso en torno al proyecto de renovaciones en el muelle Cole Park. Hoy el gerente de la ciudad, Peter Zanoni, anunció que han seleccionado a la empresa Jacobs Engineering Group para llevar a cabo las renovaciones. La empresa fue elegida porque han trabajado en el puerto y están familiarizados con el área y lo que se necesita para construir el muelle. El financiamiento inicial viene de un programa de bonos aprobados por los votantes en el 2018. Ese proyecto deberá estar terminado dentro de 2 años.